Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Pangeran Berok 97, yang channelnya keren nggak habis-habis. Kata siapa? Pak Sugeng Supir. Kata saya. Mantap. Nah, sini juga ada Sungu yang pakai baju merah, ya, kayaknya udah nggak demam lagi ya. Tapi kalau dilihat, supir sekarang yang demam ya. Ya, pindah lah. Dingin di hari panas. Ah, sketer lah. Eh, ndak lakek sketer lah. Eh, bodoh tu main-main itu. Ah, bonus, bonus ah. Ndak ado panganang salain bamain game lai. Eh, putih itu pek dah. Dah. Oi, boleh. Bilo dah tamat kuliah ya? Aden nak baralek dah lai, dah. Nyo sudah lai. Tu ajo urusan dia dah. Tu, dah langkah dah, dah nya. Nanti ni model itulah. Kalau ka nikah, nikah lah. Jan masalah kuliah. Ijan kuliah udah ditanyo. Udah nyo menikmati kuliah lo. Nikah, nikah lah. Pakaro nikah ko harus lai lawan eh. Cewek ang do. Itu kan rencana den lah. Kalau seandai dah izin den nak nikah tu, den usaho lo den mancari cewek lai. Saganteng ko adiak dah, payah nyo mancari cewek. Kalau den caliak dari lubang pipet jo gagah. Gagah bana, Bang. Caro malangkah ye. Chip 2B. Chip 2B nyaman lah. Samalam den nyuruh. Eh, ya, ini taradang lah. Kama sungguh ibu ulek lah. Skripsi nah. Skripsi ulek lah. Mambuek skripsi kan 3 tahun. Kan 3 bulan sudah lah, skripsi 3 tahun. Ha, dia anak ni. Bacorek sado isi. Murah. Entahlah pangana sagulek eh. Dulu lah adiak tamek sudah deh. Tunggu anak-anak tamek jo nyo kuliah. Gulek, onda baliak onda gadang ciek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siko rumah Wati, Pak? Wati? Samo kuliah awak nyo, Pak. Atau siko rumah e? Duduak siko lo, tanyo siko lo sila. Ah, sia Wati bang ni kah? Duduak, duduak lah. Makasih, Pak. Nah, duduak, duduak lah. Ya, Pak. Eh, kok bawa barek-barek duo empat ni, kumpul lakang. Iyo, Pak. Banyak macam, Pak. Hadiah untuak si Wati, Pak. Ado anak laki-laki duo urang. Sunguk, Bulek. Ha, tu anak den nah. Awak lah dakek jo anak Apak, Pak. Patang baturun di siko, ah. Apak pandai sajo bagarah. Ando-ando ni anak Apak. Nah, tu ando-ando. Nah, ando-ando jantan nak den duo urang. Ko bawa lah, bawa dia, Pak. Ko untuak Apak, ko untuak si Wati. Awak lamo kenal, Pak. Nasihati kami. Eh, sia lah paja sakik ka? Anak awak jantan duo urang ni. Anu, Wati, Wati, Wati. Entah sia Wati entah. Kalau lah setuju Apak kan, awak jadi calon si Wati, awak ka mambangun rumah tangga ya, Pak. Dapek lapan anak kami si Wati. Hah? Lapan? Cukuik lah 11. Bisa main bola. Eh, serius, Pak, Pak? Setuju, Pak, ya? Onde lah sanang ati dek Pak. Akhirnyo Pak setuju yo, Pak, ya. Tapi tu nan disabuiknyo, ndak ado anak lai Wati dah, cek den. Lah, baru manyabuik ka. Sia namo kah? Sugeng, Sugeng, Pak. Sugeng. Apak bagarah yo, Pak, tu. Pai kuliah. Tu baa caro barumah tanggo. Jo agiah makan urang, namuah jo buku-buku skripsi, jo apo-apo se agiah makan urang. Awak sambia kuliah, Pak. Ado usaho awak, ciek, Pak, sampingan e. Wak andak ado anggota awak. Hah? Cip polisi? Oh, ndak cip itu doh, Pak. Cip yang lain. Mano itu, Pak? Ko hadiah lah den bawa untuak Apak, untuak si Wati. Ado tingga lah siko untuak Apak. Ko nan gadang untuak Apak. Untuak si Wati, Pak. Itu, Pak. Pak tengok-tengok tadi, ado Wati, Pak. Wati, Pak. Oh, Wati. Ah, dah, dah, dah. Wadang lai nyo, ayam tu, dah, ayam tu lai. Maliang di kamu, eh. Eh, biak ladang, ya? Ah, yo, kini awak ka ladang. Iko kalau lah sore bana, ko ujan ari lai. Nah. Oh, iyo. Atau ada nak? Wah, baduo urang. Ah, iko nak, Pak? Itu ah, sungguah surang, bulek surang. Ah, nan sungguah ko adiak, nan bulek nan abang, eh. Oh, nan iko doh, Pak. Rancak. Iko tu rakyat tu. Ah, iko, ah. Ko urang sia namo Sugiang tadi namo, eh. Jadi nyo kuliah, sampai karajo. Cari Wati kamari, kan awak tu Wati siko lah. Ha, Wati ndak tahu ya, eh. Ndak tahu Wati ndak? Tahu Wati. Wati dah. Dari Wati dah. Wati. Anak bujang celiak, ha. Ha, itu dah. Eh, kau dapat ya? Kau ndak Wati ya? Ya, Wati, Pak. Kau ndak ya, ya? Ada jalan, sana banyak. Itu dia ya. Panokok ke dia tu. Ah, Wati, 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 panjang kalau Wati, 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 ya. Kalian dua itu nikah ya? Kau jangan kuliah, ah, oh, ang iyolah, lah duo. Ah, 8 tahun kuliah. Mako berang ya kan, eh? Kuliah 8 tahun banyak, senang kita lihat mah. Lah deh, berang aja, cakap lah ya. Dah. Eh, tapi ya, kita lagi, Wati, nih. Tak ada, Wati, sekolah. Itu, Pak, dia nak tu, Wati sekolah, main bola atas, Pak. Oh, dah tak bisa. Awak tu, Den. Den lah. Eh, awak lah, kan urang tuo tu, Pak. Ya, ya. Batua, eh. Awak. Eh, awak, Pak, sambil kuliah, Pak, karajo, Pak. Doso samping rumah. Doso samping rumah, Pak. Manjua chip. Dari Wati, ya? Wati. Anak bujang celiak, nah. Berapa tahun main? Kau Wati kan undang, ya? Iyo. Sampai awak jalan belakang. Turun siko, masuak ka dalam kandang. Tapi kok tidak sampai, katanya baru datang. Yalah. Turun rumah tak ada Wati, jantan siko je kan. Gigih kok. Gigih, dicari Wati siko. Jodohnya jantan dia jadi. Dan nak kuat, kuat, kuat. Masih perawan kan? Masih ting-ting tu, bujang ting-ting ah. Terus, ya dah. Jadi nak kan. Jadi. Tu kan saya sih ya. Kan ada mulut lain. Jadi ya. Waduh, tu kan. Wati mana ni? Wati Ramadan dulu lah. Nah, tak tahu. Tapi dia.